Uminabot sa 8.7 million pesos ang naitalang danyo sa pagkasulukan Sipokot Public Market sa Barangay North Centro, Sipokot, Camarines Sur, kasuod mang alas 2:28 nin hapon. Sigun sa Bureau of Fire Protection Sipokot, nagpuon ng kasulo sa sarong tindahan sa nasabing merkado. Makaskas man daang luminukop ang kalayo, huli tagibo sa naman ang mga tindahan sa light materials. 12 fire trucks ang nagtarabanga sa pagpalsok kan kalayo. Uminabot man ini sa ikatulong alarma antes na maideklarang fire out alas 8:30 kasubanggi. Yung una po yung makapal na usok. So, dahil yung nasunog po is mga plastic, grocery items. So, medyo makapal po talaga yung usok. Ayun, mahangin nung time na yon. So, mabilis siyang kumalat dahil magkakatabi nga. Total na 31 tindahan ang totally damaged, mantang daima na nai-record na nagadano nakulugan sa insidente. Building 3 mayroong 21. So, may nadamay kasing mga vegetable, yung parang mga maritatas. Yung katabi, 10 din yun. So, doon lang naman umikot kasi nung dumami na yung fire truck, napaikutan na natin. Sigun naman kay Engineer Enrique Junicio kan Planning and Design Section kan DPWH Camarines Sur 1st District Engineering Office. Makondusir man sindanin assessment nga ni madeterminar kung kinakaipuhan na i-renovate o i-reconstruct ang nasulong merkado publiko. First of all po yung integrity ng building kung kaya pa po siya for renovation or reconstruction. After po nung evaluation ng integrity niya, we have two options for reconstruction tapos renovation. Pero on one side parang totally damaged talaga. Makikita niyo naman sa by visual inspection. Sa ngunyan, padagos pa ang piggigibong investigasyon kan Sipokot BFP nga ni maaraman kung ano ang kausa kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.